Ada Alright, naimbag oras tayo amin sa nga pada. sang analapsan At tuwing aruden ti programa tayo nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Kasta Tuloy-tuloy ti panagkakadwa tayo. Ang damit na ti problem of the day portion nga programa. Apakaibasan ti surat pakasaritan ti parikot iti biyag ti may sangag problema. Ken agkid-kid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manen ni Kasinyo Ayong-yong nga nakalablab batis, nakalablab baga. BBM latta. Nga umay manen mangibasa iti may sa surat. kaniya Surat nga agapo iti may sa nga agproblema. Ani Maris iti Abra, probinsya ti Abra. papakyutan isut ko Kaya kaniya namnamayan met ni Maris nga kalpasan nga may basa na iti surat na ket adanto ti maitente nga balakad king kuana. kaniya Ay rugite nga ruden nga ibasa na ti problem of the day mga kasin tapno no ti kasta ket adadon to ti oras tayo nga ibasa ka ti balakad. Alright? Kastigo na ti nagsurat nga agproblema ket ni Maris iti Abra province. Sagudayan nga rud ti surat ni Maris. Dear Kasin, nakarkaro pa yung aso ken pusa ti panagap-apa da daddy ken mami. Ubingak pa ila idi, ngem kastoyen di mapaspasamak katakwada. Nga awan ti sabali nga pagap-apaan da no saan nga ti kinababaero ni daddy. Idinto ta nagbalinmet nga nager wenno nangiwat ni mami. Agat fighter mat ni mami ta saan namat kay ti paatiw. No hasta nga agpungtot ni daddy. Iyad adamit ni mami ti kinangiwat na. Ano kasta nga lumaban ni mami, ilaban naman nga mangiruper ti kalintegan na akas legal nga asawa ni daddy agad. Bumalis mo't nga tumungpa saan lang nga ti kinangiwat na no diswan ni daddy ket diswan met ni mami. Imbal balasan ko akastoy ti mapaspasama kadakwada kasinyong. Kanayon ko nga kinkidawen kini Apo Diyos nga agbalbaliw da kuman. Nagradwarak idin iti sekundarya nga siya nga kakaisuna nga anak dangem ad-adamet nga kumarkaro dagiti mapaspasamak. Ganiti maysa nga malem nga simang petak iti balay manipod iti eskwela. Magnilipot ka! Agtal ka! Agtala ka! Di na pilitin nga gulin! Ayop ka! Ay! Agtala ka kung nagkatasagin! Agtala ka! Anay ko! Tinumpanak! Tinumpanak! Ayop ka talaga! Ayop ka! Talaga nga pilitin na ka! Anay ko! Kapita mo mga kalabanan! Ay! Daddy! Saan nyo nga tutupan ni mami? Pilitan na tinam! Ayop ka! Ayop ka! Manglilipot ka! Agtala ka kami na anay ko! Sumardeng ka kami na napang-asiyo! Mami, sumardeng kan! Daddy, saan mo nga saktan ni mami? Saan mo nga dangran? Kaiso naman kami, pilpilitin na! Ayop ka talaga! Anay ko! Kinugtarap sa lang ko! Gunggunam! Gunggunam! Pilpilitin na! Stonan, daddy! Mami! Stonan, talaga kami na nakakaasi ka lang ruten! Daddy! Nakakaasi ni mami ni! Nakakapkapsutin! Tutupan niyo pa ilain! Kaiso naman kami timang pilpilit kanya!
Limet la dadi ti imadayo kasinyong ta inanawak ida. Kastoy ti role ko iti biyag mi. Kano makita ko matat nga ida nga agap apa. Siyak ti pumateng nga aganawa. Siyak imbes ko mga nagiti naganak ti mga nawa kadigiti anak da nga agaapang imsaan. Siyak nga anak ti mga anawa kadagiti naganak kanyak nga kanayon nga agap apa. Mami, anya nga di tinasakit mo. Ayop tayo nga lalaki. Ala, may katatulungan ka nga bumangon, mami. Kat agasan tano, anya man tinasakit iti bagiyo. Agdan tulat taal daw tayo nga manglilipot. Ang austo na amin na, mami. Kit, dakay matlati agten nga nakakaasi. Saan yung nga kabailan nga labanan ni daddy? Lalaki ken napigpig sa nga amang itisi ka, mami. Kanayon nga kastoy no, dagran na kayo. Balsen nyo, met. Sumubot kay met. Kat sa anak to nga sumuko keng kwa na, apikid di nga paati wakon. Kataan niya nga minayati kayo nga pagparangin. Kati sardeng na kumanati aramiden tapno sa anak ko nga agriri. Nakasimsimple lati kaya't ko nga mapasamag. Isardeng nanti kinababaero na. Ada ka di nga rod reklamok no di naglipliputan kin saksaktan. Ala baybayan yun, mami. Baybay aklatan nga lipliputan nak. Insardeng na kuman ano kaya't na nga isardeng. Saan mat nga agbalo ni daddy urian niya't araramiden nyo? Pues, jakmet sardengan Ngipsi ka nga rod di kakaasi, mami kita mantalangam ni. Kurang nalaingin nga patayan na ka no mapagpungtot mo ni daddy no mampasaktam isuna. No awanak nga rodin nga mga nawa kada kayo. Naawanak ko nga nanganawak yung kwana. Akit jaklaan mo na, mami. Pinatay ti kayat na. Jak mabuteng kini dadim. Akit sumardeng kayong tulaingin into numatay kayo. Wino adda matay nga may sakada kayo. Kas na ka di, mami. Akit sa anak nga mabuteng king kwana. Akit kasanuak to pengarod no kas na ti mapasamak, mami. Saan kayo nga agpinpinatag kini daddy? Oh, kas tama di pagpakita yo. Akit pati sak saan dak pa ngay patpatag kas na ka di. Maris, anak, gusto na kuman, mami. No, adda pa'y lapatig ko kada kayo nga kakaiso na nga anak yo. Gustunan. Isarding yung tikas to nga aramidin nyo kini daddy. Pangaasi yo. Daddy? Oh, Maris. Mabalin niya sarita ta. Anya ti pagsaritaan ta. Oh, agpakpakaasi manin kada kayo, daddy. Kadyak to sumarding aging nga saan nga masulbar ti dakkel nga problema ti pamilya tayo. Datay sala ti kastoy. Ket saan nga siya ti kasarita, ma? Ang ti panang paspasakit yo kini mami ket iso ti ramot ti amin, daddy. Siyak ti lalaki kada kami. Siyak ti ari iti dayto nga pagtaengan. Siyak ti agpaspastrak ti kwarta. Ket no saan ko mga natangsit ti inam, no aguliw mek kumalatan, ket awang kumati problema. Daddy, kaanya ko mapalat sa bulin na. Anya palat sa bulin nyo. Ited ko nga kompleto ti sweldo. O ited ko no anyaman dagiti kasapulan nyo nga agina. Di pa nagbasam. Katawan mo ti amok nga pagkurkuranga kada kayo. Ang imaping amin nga mga lakay pela iti sa bali nga babae, daddy, ket adala nga rodin ni mami. Kit ni mami mati pagsaludsudam iti dayta. Tano napintas ko mati ugali ti inam, no saan ko mga nangiwat, no saan ko mga natangsit, no saan ko mga kunamla, no asino nga kimal kalaigan, no ko mga nalailo na dungo, kaapi ko mga lakpay iti sa bali. Di ka ngamin maawatan, balasan ko. Talaga nga di kayo maawatan, daddy. Saan nga siya ti kasaritam ko nakmet? Saan nga siya ti bagbagaam? Ibagam iti dayjay nga inam, nga no saan nga agbalbaliw ti kasta nga kinatangsit na, nakarkaro pa iti aramidek. Ibagam day taking kwa na. Daddy, basta, saan nga siya ti pagdamagam,
Saan nga sakti ka sa ritam? Ang mami, siyak ti may ipit ti kasto nga mapaspasama kiti pamilya tayo. Iso siyak kumatikaas yan yung taan niya ko mga roti kaya't mong aramidek. Maris, alaman? Sumuko akin ni dadim? Daskin la, nga da kayo ti sumukon. Kadyak to aramidan ti sumuko kunakmet. Ay, siyak ti adda kalintigan nata, siyak ti legal nga asawa. Siyak ti masaksaktan. Siyak ti malipliputan. Iso nga saan nga rumbeng nga siyak ti sumuko. Agad bukas agad talawan talata nga roden ni daddy, mami. Ay, iso na at tumalaw. Iso ti mang lilipot, iso trumbeng at tumalaw. Saan nga data? Ang no agtalin ed tamet dito, mami. Agtultuloy tulat nga kasto di mapasamak. Agtultuloy tumet nga masaksaktan kayo. Kaya agtultuloy met ti mapaspasamak nga gubat iti nagbaetan nyo kini daddy. Iso nga, mami. No saan ka nga sumuko? Panawan talatan ni daddy, mami. Kasladyak amo nga ilawlawag no anya talaga ti kayat da daddy ken mami a mapasamak iti biag mi kasinyo. Saan nga sardeng ni daddy ti araramiden na? Saan met asumuko ni mami? Ket inulit ko manen ti masideg iti agsumbangir a partido mi. Nagiti kabagyan ni daddy ken kabagyan ni mami ta agpatulong nga kadakwada. Tadyak kaya nga pagbalbaliwen ni da, jak kaya nga pagkapyain ni da. Imo na nga napanak iti partido ni daddy. Pinasaritak ti may isang uncle ko nga kabsat ni daddy. Amo, Maris, balasang ko. Saan nagaputa kabsat ko ni daddy kat ibagam nga iso ti kanunungak. Agim addakin ni mamim tiramot ti amin. Uncle? Amo mit idin ni mamim nga ti pakaikamangan na kat pamilya dagiti babaero. Takas makita mat nagagwapo kada napipintas ti lahim eh. Angim kinayat na pailaing tinaikamang kada kami. Siguro uncle kat ti amo idi ni mami akit mapagbalbaliw na ni daddy. Nga saan nga maitulad kada kayo nga babaero na kayo nakakamsat na. Agad mabalin nga kasta. Siguro agad ti amo na mapagbalbaliw na ni ti kabsat ko. Agim saan mat garod nga napasamag dayta. Tanuan muna ko mga awaten ti kinapudno. Agad agulimek ko balata ni mami mo na. Awan ko mati problema da, awan ko mat problema yo. Tadi na mat suksukatan ni mami, nayunan na matlaeng. Agad na, di na kayo sabot baybayan. Napintas mo ti biyagyo, napintas mo ti sapul na, saan ka de? Ay uncle, da kayo matlati at da problema na nga kastoy, saan ka de? Da ka mga kakabsat ni dadim, awan mo ti problema mi akas da. Awan mo ti asawa mi nga mga apakada kami. Talo kami nga lalaki nga kakabsat, amum dayta, Maris. Kat saan nga mailibak nga agpapada kami a babaero. Ang imaman ti problema mi, gaputan nagbalin nga man nakaawat na kiti asawa mi. Nila mamim, tinaikamang nga saan nga makauawat. No kasta, uncle, basol pa ni mami? Saan kumot kay baga nga basol ni mamim? Ang imala, padasik tumanin nga kasarita ken bagbagaan ni dadim. Ang jaklam mo Kaya bareng amunan ti dumngeg ti pamagbaga. Day mat ngamin nga kabagis may. Nakurang ti mindsetting na. Di na amo nga paamuin ni mamim. Iso nalain ti kasjay ti asawa na kada kami nga agkakabsat. Gaputa jak magustuhan
Ti yan nagsaritaan mi kini Uncle na panak met iti partido ni Mami. Ti inauna nga kabsat da nga may nga maestra nga may sa pala ang bakit balasang iso ti masitgak nga nagpatulungan. Natangken mo't ngamin ti ulo ni Mami, Maris, anak. Anti? Nagayat, nakiasawa. Angem di namat amo nga pinili ti nakiasawaan na. Amo na lang arudan nga babaero, idi pay laeng dayjay nga dadim. Isumot lata ti pinili na. Tapat siya na nga mapagbaliw na ni dadim. Angem nagbidot mat. Okit kapilitan nga problema Tadyak la mamati nga adapay namnamang nga agbaliw ti may sa babaero akas kini dadim. Imbag pay kada kayo anti ta. Maawatan nyo. Ayun Imbag pay kanyak tamay sa aklaeng wenno may salaeng ti problema. No asin nun to ti mangkita kanyak into no agkabawak, into no bumakita. No asin nun to ti mangaywan kanyak. Tadyak mat nakias-asawa. Nagbakbaketak abalasa nga may nga maestra. Tawan nga ro ti talek ko iti lalaki. Kumaano kas ni Manong Nemi Ruiz, ti maasawak akit. Mayat talahi dati saan nga babaero. Angem kumimat. Iso nga si kabalasang ko, Maris, dumngig ka Anti, tuladin nak to. Kita awan ti problema ka asawa. Awan ti buong ti ulok nga kadenden nak alalaki. Awan ti kaap-apak. Sa bagay, Anti, saan tunay nga problema day tata, agpensyon ka met. At damot pang sweldo yo iti mga sikason to kada kayo. Exactly. Adan to kwartak nga maawat ko nga pangbayad ko iti asinuman nga mga iwan to kanyak into no agkabawak. At least, sa anak nga kaske ni Mamim nga madangdangran, masaksaktan, agsangit-sangit. Ay, naaya. Nabinpintas ti bumakit balasang ko. Kasta ka di, Andy? Wain, ay nati maibagak balasang ko kat saan mo nga sardengan nga alukuyin ni Mamim nga panawan yun ni Dadim na bayag kong ibagbagaking kuanan. Umay kayo kanyakon. Agmay saak dito'y balay ko. Ket no problemam ti pang pagbasam. Tadi nakasuportaran ni Dadim no talawan nyo. Agad tiyaktot mang pabasaking kan. Anya serbi ti kwartak. Awan mo ti asawak. Awan mo ti anak ko. Antingim namin adon nga imbagakin ni Mami dayta nga talawan mi ni Daddy. Ang madimadlata kayat ni Mami. Gaputa natangken nga rod ti ulo na dayta nga Mami. Dinamo ti paisuro. Kinagpaiswan na kat mabalin na kumapay nga idarom ni Dadim Anti? Ado kumati pang idaruman na ni Mamim kay ni Dadim. Ti panangdangdangran na kinkwana. Ang ti problema, bumalis ba't ngamin ni Mamim, natangsit mat. Idarom na, iti panangliplipot ni Dadim kinkwana. Angam di namot kayat. Nabayang nga inalukoy kon nga idarom na angam, ay na. Ipagpagapo na kanulatan ti pamilyayo. Ipagpagapo na kanuking ka. Kasano nga rodlatan, Anti? Kastilatan siyak ti maipipit kadakwada no kastang agapada. Umuna anak ko, umuna. Saan mo nga ipalubos nga maapektaran ti panagbasam? Ti kasta nga mapaspasamak. Uwi nanti. Saan mo nga sardingan nga alukuyan ni Mamim tapno panawan yon ni Dadim. Umay kayon kanyak. Ken kang runaan ti amin, Maris, anak. Ni Apo Diyos ti kang runaan nga kamangan tayo. Ken idawdawat yung nga sapay kuma, tamasolbar dahito nga problema yung nga pamilya. Ang dayta pa nagbalbaliw ni Dadim, ay na, kasla imposiblen ang mapasamak dayta. Sige, Auntie. Impakaamok ken ni Mami tinagsaritaan mi iti partido ni Daddy kas nameten iti partido na. Ket inulit ko nga inaluko isuna nga ingkamilaengen agyan ken ni Auntie. Ta panawan mi ni Daddy tapno saan nga agtultuloy nga kasti nga masaksaktan isuna madangdangran. Angem talagang tangken ti ulo ni Mami. Ayun na, si kalaing ti mapanagyan kini Antim. Di nakiramraman. Ang Mami,
Saan yun nga maure pa nga balbalyo ni daddy? Ay, ang sa anak to nga pumanaw iti dayto nga balay kung nakmat kayong kamaris. Siyak ti legal nga asawa. Iso nga siyak ti adakarbingan na iti dayto nga balay. Siyak din ti tumalaw. Ni daddy mati tumalaw no kayat na. Ang kasano nga rodin no pilitan na kayo nga papanawin ni daddy, mami? Anya? Papanawin na? Padasin na padasin na tapapatayek. My God, mami. Makita yu kit dakas lata ti agar-ari iti panunot yun. Nagit talaga tadakas mata ma'am. Ikikasanon no agpaiso nga aramidin ni daddy iti kasta. Nga mangisangpit iti babae na. Oh, kitsikat ti papanawin na. Ay, saan na laing nga aramidin ti kasta. Data mangisangpit iti babae iti balay. Aramidin na dayta. Ay na, nagadot kutsilyo dita. Nagadot kutsilyo dita kusina nga mabalin ko pang baggong kanakwada nga dua iti babae na. Alam, mami, Diyos ko. Pinakastamat ti bagbagayon, mami. Kita basol ni daddy, saan ko nga basol? Diyos ko. Silawan niyo kung mati panunod, dagiti naskay na masilawan ti panunod na pang-aasiyo, Diyos ko. Hello ba ni Jason Agno Chodoro, ni Sherwin Asuncion, kablawan namin ni Manong Disyong, EJ, California, ni Reynald Agkawili, Biding, Robin Asuncion, EJ Kakuyong, Romeo Reyes Asuncion Jr., kasama din kini Boss Barex Duldulao. Hello ba kini Aaron Giang, kasama din kini Elsie Pagirigan, ni Chen Rial, and also kini Rosel Pader. Thank you kini Jessa Dumalanta, kada ito 99 stars. Ayan, thank you so much, Jessa Dumalanta. Ni Aiceline, kasama kini Carmilinda Barrientos, na yung baga pa nagbibuya kata kayo. Gabu iti dayjay nga pangta ni mami. Nga iti kanito nga mangisangpet ni daddy iti babae na iti balay mi ket baka mapapatay na kan ida nga dua. Madandanagan akmeten ang mga no ipaypayso ni mami dahil nga pangtana. Iso nga manipod idin no awan tinasisita nga obra ko niti eskwela mi wenno iti ruwar ti balay mi ket agawid ak adagos. Agawid ak adagos tapno no adda ak nga aganawan no kas pagarigan man ta agapa manen dadadi ka ni mami. Ket iti na minsan na malem nga panagawid ko at daak payla iti ruwar iti balay mi nga mangeg kumanen tinabigsa nga panagiriyak ti maysa a babae manipod iti uneg ti balay mi nilakid di mami dayjay dangdangran siguro ni dangdangran siguro manen ni daddy ni mami. Oh, ala. Sino dayta? Garika. Ni mami samet dayta agas asog. Agap apad nga tamanin. Ala, kabkabilin man ni dadin. Diyos ko. Tumarayak na sumarag dito balay. Diyos ko. Awan da dito sa alas. Adada ito nagtisileda. Maitimekak. Ni mami nga agpaiso deta. Iso nagas asog. Ananuin nga ta ni daddy. Diyos ko. Kakaasimit ni mami. Aguri ka. Mami! Daddy! Daddy! Saan mo kadangran ni mami? Diyos ko nakalak. Malagip ko. Adagayam duplicate deti tulbek ti kwartuda. Sa pulik man. Diyos ko. Mami! Daddy! Daddy! Sardeng mo detan! Di masyang ka ni mami! Aguri ka. Ay, winaday ti rabaw ti ref na ti tulbek. Inakalain. Talukatag. Kakasimit ni mami. Dangdangran man ni daddy. Diyos ko. Diyos ko. Daddy!
Mami, isarding nyo dito! Isarding nyo! Ay, Maris, abi nga halino katamtiri daw. Ay, irakip mo, Maris. Ay, na Diyos ko, lamo-lamo kami kini Daddy. Ay, sorry, Daddy. Sorry, Mami. Hindi amo kami, no. Anya, irakip mo na. Nay, kat nakakalabos kami nga duwa. Ay, sorry. Hindi amo kami, no, sa balit na raramidin nyo. Sorry. Sorry, Daddy. Nakababain. Sorry. Idi makaruwara kasin yung nangig kumanen ti panagas-asog di mami. Intuloy dalaeng ti aramiden da itay. Nga ti pagarup ko iti damo ket dangdangran manen ni Daddy ti inak. Ang imidita makitak nagbiddutak tagayam ket madama ti panakpak da Daddy kay ni mami. Banag nga nabayagen nga saan nga napasamak kadakwada saan da ngay naramid. Ang emjak amo, ano jak mailadawan ti marikriknak iti dayta nga kanituta. Maragsakanak ka dita. Kasla okay med dadadi ken mami? Weno, makon-confusak. Maburburiburan ti panunot ko na apay. Nga itay idilaing kalman, weno itay laing bigat, nga agap-apada. Idilaing kalman, nga dinangran ni Daddy ni Mami, ket binalesmet ni Mami, nga kurang na laing ket patayen ni Daddy ti inak. Ang tinakita ket kasla. Exact opposite tinapasamak. Ha? Apay na ta? Di malpas da, rimwar ni Mami, nga nakaisisem, nakagulgulo ti buok na. Nakaslalanga na tiya, nabanbanog. Mami? Sorry itay no. Tinolbe kak ti daw ti siledyo kini Daddy. Api ngamin nga linukatan, Maris, kunakman. Ti pagarup ko ngamin, Mami, ket dangdangran na kayo ni Daddy. Saan? Api palubos ko ay dangranak, lumabanak Di dyan nga ti pinanunot ko, Mami. Kasi lalaki ni Daddy na pigpigsa. Ket no talagang nga ipeksa ni Daddy ti pigsa na. Amangan no di kay makalaban. Ket da kay matlangin ti mangmangik ko nga agas asog. Tagayam sa bali, gayam sa bali at aramidin nyo. Ay naanak ko aya. Gagangay laeng ti inaramid mi ta agasawa kami nga rod ken ni Daddy. When namamingim, idilakalman nga, ay na, amok deti adat panunot mo. Gagangay ti agasawa ti kasta. Angim, nabayag ka din nga kastoy, Mami. Ti agpaiso, itaman laengen nga pinagustuhan mi tirek nami ken Daddy. Angim, kasano, Mami? Nagsarita kami ken ni Daddy. Ket, imbaga na di kiti madina kayat kanyak. Imbagak madigati matikayat king kuana. Kat nagkinari kami nga ikaten mi, isarding mi, digitar aramiden mi nga saan nga kayat ti maysa ken maysa kata kami. Ti kayat yung asawin, Mami, agbaliwen ni Daddy? Saan nan nga aramiden ti agbabae? Dahi tati ka rin ni Daddy. Ket syakmet, inkarikmet ka ni Daddy nga saan akon nga agbalin nga nang iwat. Weno nagar ako nanata, kagura na kano. Kagura na kano nga natangsitak. Iso nga manipod ita, saan kon nga tangtangsita ni Daddy. Ken, tipay may isa nga din nakayat, ket saan kano nga nalailo, weno nadungo king kuana. Nga, no kano ti adagundaway mi nga pagustuhan mitrik nami, ket kaslang awan ti ganay kay ko. Ket manipod ita, aramidek ti amin tapnon maparagsak ko ni Daddy. Tapno saan nga agsapol pa iti sabali nga babae. Kasta ka di, Mami? No kasta, okay kayon. Wen, okay kami kini Daddy mon.
awan ti probleman. Awan to meten ti problema mo, ta awan to't anawae mo nga agapa. Angim, pudno nga taday ta pa nagbalbalo ni daddy, mami. Ket, ti kunam kanyak idi nga, no babaero ket, ay kunada kanyak amin nga, no babaero kano ket narigat nga agbaliw. Asin nagkuna kuma. Asin no tinagkuna nga, saan nga agbaliw ti maysa nga babaero. Kit kuna ni auntie. Imbaghanyak ni auntie nga, nataltal na kano ti biyag na, gaputa, awan kano ti asawa na, awan ti buong ti ulo na, awan ti problema na nga, kaap-apa na, nga mangpaspasakit keng kwa na. Ay na, nagsauman, deta kabagis kon nga baak. Mamatmati ka keng kwa na. Hindi ka mamatpati kini antim. Maris dinggenak. Di mo tultuladen ni antim nga nagbaak abalasang. Iso nga naliday ti biyag na. Agmay-may sa isuna, awan ti ka karinden na iti balay na. Kaya't mo ti kasi nga biyag. Diyak mo, mami. Ay na, dinggenak anak ko. Naganas ti makiasawa. Angim saan pala kadagito'y atag, basa ka pa'y. No anyaman ti magbagan antim king ka, saan mo nga patpatsen, na ragragsak matlaing ati adda asawa na, ati adda katakta ko nay na. Ket ni antim, ay na, maamiris nanto deta into no bumaket, into no agkabaw. Auntie, Maris, anak. Pasensya kan saan na matuloy ti panagyan mi ditoy kani mami ta. Adda nga jak maalukoy itan ta. Taan niya. Okay damit kini dadin, auntie. Kasano nga okay da? Anya tikit mo sawen, Maris. Nakaragragsak damit tin auntie, saan damit nga agapapan? Kanayon damit nga nadungo iti maysa ken maysa. Jak maawatan. Kasano tikit mo sawen nga nadungo da? Rinabi nga niya. Amumlata na auntie. Ay na jak mo. Ay na inusentet panunod ko. Anya tikit mo sawen, Maris. Rinabi nga agas asog ni mami ken daddy iti silid da auntie. Anya nga agas asog. Anya tikit mo sawen. Diretsuen naklatan, Maris. Kanayon da nga ag-sex, auntie. Anya? Kanayon da nga ag-sex? Uwan, auntie. Dati-dati kit saan da nga ag-sex-sexen. Dati-dati rinabi nga agapa da. Angin manong nga aldawen, manong nga rabiin nga saan da agapapan. Kanayon metlatan nga agpapapasdan. Kahit mo sawain rinabi ida nga kanaig. Uwan, auntie. Kasano ko mga amom? Kanayon ko nga mangig, auntie, no, nakapigpig sa ti asog ni mami. Nakaringringgor. Sa ala nga maminsan iti maysa nga rabii, pasaray mamindwa, mamitlo. Ay na, nagloko dagituyen. Ay na, taipangagdapay king ka. Auntie, pasensyakan Ay na, saan ka nga mamatmatika dagita? Ay, panandalian la dagita. Uno, pansamantala lang dayta panagkapyada. Anya, tikait mo asawin, auntie. Ay na, kadagito yung ladayta. Agapadan tumanen. Taapay mo't na ibagam dayta, auntie. Manghuhula ka kadi? Ay, nasaan? Tati pamatik, denggenak Maris. Babaero ni dadim, saan ka di? Auntie, saan ka numit itanta? Ay na, mamatmatika kadakwada. Siyak ti patsem. Once nga babaero, agnanayon to nga babaeron. Nung nagbaliw man ni dadim, ang kadagitoy lang dayta. Ay, ada siguro masapul na Wano, awan siguro't mababae na ita. Angim into na dagundaway na nga agbabae manen, agbabain to man daytan. Agsangit-sangit to man ni mami mon. Masaksaktan to manen. Ay na umay kan to man tumaray dito yung agpapatulungan. Kat alukuyom to manen ni mami nga umay agyan dito, panawan yung dadim. Urayin nyo pa lang nga mapasamak ti kasjay. Angim, auntie, baka mo't nagpepeso nga agbalbaliwen ni daddy. Ay na, Diyos ko. Ay, pulos, Maris. Saan nga agbalbaliwon day tadadim, tanapekla na babaero. Ay naaya agpapadat lalaki, pero anti puli ni Nemirwes. Iso nga di ka mamatmate, iso nga nga siyak nagbakbak kita kabalasang. Tawan ti mapagtalkan alalaki kadagituyan. Iso nga si Kamaris, tuladen nak.
Saan kanto nga mga alat sakit ti ulom? Saan kanto nga makias-asawa? Ah, ang... Jak amo, anti ta. Kunamit ni mami nga naragragsak ka no ti makiasawa. Ay, na Diyos ko. Kasano ko alaman? Makitam ka di nga naragsak ni mamim. Sipod di ubing ka. Kasta ti aramin dan, agap-apadan. Nga si kakaasik agan anawa. Uwan nga rin, anti, ang naragsak met ni mami itan. Ay na. Apagbiit lang ragsak dayta. Agnanayon to manen nga sangsangit. Into no agsublit kinababaero ni dadim. Iso nga si Kamaris, saan kanto nga gas asawa, ta sigurado babaeron tumot ti maasawam. Oh, Maris. Jojo. Nabayagang agar-arem king kan, dinakmat la aklunin. Dandanit agradwarte college sen, mabalinin. Saan pa nga mabalin, Jojo? Ken, jak pa sigurado no, kahit ko pa iti makinobyo. Anya ti kahit mo sawen, Maris. Kit, agpapada kay to kanumit ka lalaki. Gaan niya. Kit agpapada kay nga babaero. Oh, kit, kuna ni antik nga, ti kano lang puli ni Nemi Ruiz, ti saan nga babaero. Anya? Sino nga Nemi Ruiz? Basta ti kunan ni antik, awan itan ti mapagtal ka na lalaki. Saan kami mo nagpapada nga lalaki, Maris? Ti kahit mo sawen, saan kanto nga makinobyo? Jaklaan mo, Jojo, mabuti nga ka makinobyo ta, amang ano, babaeron tumetla ti manobyo. Angim sa anak nga babaero. Kasanok or nga masigurado. Ni maming ko, nakaasawa iti babaero. Ni dading ko, babaero. O, dagiti uncle ko, babaero. Iso nga ron nga nagbaak ni antik ta, di na kayat ti makiasawa. Gaputa babaero kano aming nga lalaki. Angim, saan mo kumamot nga ipadpada aming nga lalaki, Maris? Sa anak mo ta babaero? Awang ka diti mariknam nga ayat kanyak. Jojo, aminik keng ka, jak ilibak nga. Napatig kamit kanyak, umet lagayam. Angim, mabuti nga. Mabuti nga ka talaga ta. Nakitak ti panagsagaba ni maming ko. Iti babaero nga amak. Iso nga, I'm sorry. Angim, jak pa amuno kahit ko't makinubyo. Pinaming nga ipadam nga amin nga lalaki. Sakit sa anak nga. Pasensya kan. Jojo, panawang ka pa eh. Isarding mo laing ti mga harem kanyak. Ta, amangan no mapaay ka laing. Nagloko kan anak ko kat nakasasaya aday dyan nga Jojo. Nagsingpad day dyan nga ubing. Binasted mo? Saan ko ka binasted? Mami? Basta timbaga king kwa na, jak pe kaya ti makinobyo. Ken jak amuno kaya kung tupay ti makinobyo. Apay nga imbagam ti kasta. Apay di mo kaya ti makinobyo? Amom anak ko, okay laeng nga, bahit ngagbasbasa ka, makinobyo ka. Angem aramatem, data, o usarem, akas inspirasyon, iti panagbasam, iti panagbiag mo. Angem, mami, mabuti nga. Anda ko matpagbut nga, ha, Maris? Kit amang ano babaero ti manobyok, mami? Ay, na Diyos ko, aya, pagkuna am nga babaero ni Jojo, kit nakasaysayaat. O, nakadaydayaw nga ubing. No umay ditoy, managsagot pa eh. Angin, kastamit ni daddy, idi keng ka, mami, saan ka di? Ay, saan mo nga pagpapadain ti aming nga lalaki? Ni dadim, talagang kasyainan. Akit ni Jojo, amam nga orti kinatao na, no saan mo nga padasin, no saan mo nga amuin. Angin, mami, jak sigurado. Oray, ka di pailain nga, maituladak keng ka nga,
masaktan tulaeng, nga agsangit tulaeng. Ay, gaga, tiladang ibagbagam, paset na day ti agayat anak ko. Ay, saan mo? Ay, siguro ni Auntie man tinang ibagbaga king ka, isut nang im-influensya king ka. Ibagbaga na king ka, nga saan ka makinobnobyo? Saan mit kidi nga basol ni Auntie, maming yung, diyak mo, mami. Maburburiburan ti panunot ko. Diyak amo, no kahit ko pa iti makiasawan to, wino sa anin. Diyak amo, no kahit ko't maitulad king ka, wino ni Auntie, nga bakit abalasang. Ay na, anak ko, Diyos ko, pakpakawan. Di ka tumultulad kini Auntie. Kaya't mo nga may sakan to, itibiyag mo, kaya't mo nga awantot katakta ko nainay mo. Angin mami, Diyak met nga rod kahit ada katakta ko nainay na nga kanayon tula agsangit, kanayon naktula nga masaktan, madangran. Ay, anya nga pa nagpampanunot daytan. Sinabidungan ni Auntie neta panunot mon. Nagrigat ti maturog no kasti nga. Nakaring-ringgur da daddy ken mami. Rinabi ilet ang kastuhin. Rinabi imet nga. Inaldaw met nga naragsak ni mami. Agpaisun samet nga nagbaliwin ni daddy. Nabayagin nga saan da nga nagapa. Nabayagin nga kastoy rinabi it araramiden da. Naragragsak samet lang ang ti. Naragragsak samet lang ti makiasawa. Kasla nagganas ter aramiden da. Kasla kahit ko apadasin deta pagpadasan deta aramiden da daddy ken mami. Kasla kahit ko met nga mapadasan deta mapadpadasan ni mami. Kasano nga ta? Anya nga ta ti? Anya nga ta trik na ti kasta? Anya nga tanong aklone ko ni Jojo. Tapadasin mimit ti kasta. May mayat samet laeng ti makinubyo ken makiasawa. Dahito iti problema kasi nyong intaklin ko iti programa. Maburburiburan ti panunod ko when makon-confusak. No anya talaga ti plano kiti biyag. Na diyak mo no phobia nga makuna dahiti silang amak ko nga makiasawan to. Taba ka maituladak kini ni mami nga kanayon nga agsangit idi, kanayon nga madangran, kanayon da nga agapa nga agasawa. Angin kadagito yumet ket nagbaliw met ni daddy. Ket gapoy iti pa nagbaliw ni daddy saanen nga nagbabae. Nagbaliw met ni mami ket saan na meten nga ngiwatan tangtangsitan ken apapaen ni daddy. Nga ti resulta na ket rinabii nga nakaragragsak da. Rinabiida nga pagustuhan ti riknada. Ket saksi akmet kadayta nga mapaspasamak kadakwada. Angem jak impagarup nga isut agbalin nga problema. Tada panawen ada idi gundaway nga kasla patcheck ni Auntie. Ni Auntie Isabel nga may isa nga bakit abalasang. Nga kurang na lang ket ingked den kumit idin nga agbalinak tumat bakit abalasang tadyak kayat ti makiasawa iti kaske ni daddy. Jak kayat nga mapadasan dagiti dapat padasan ni mami. Ang iti renabii nga imatangak wenno manggigak ti kasta nga kinaragsak ni mami. Kasla kayat kumitlaeng. Kasla kayat ko ibabawi ti panang busted ko kini Jojo. Kayat kumitlaeng ti makinobyo ket mapadasak tumet dayta nga mapadpadasan ni mami. Da kayo man ti pagpabalakada kasinyong apay. Agpaiso ka di nga naimas. Agpaiso ka di anaganas ti makiasawa. Naragsak ka di ti adda katakta ko nainay na uray no daduma wenno uray no
kakambal dahil nga panakiasawan ket dati sakit sa ken panagsagaba. Pudno kadi ti kuna ni mami nga nagbaliwen ni daddy. Para kada kayo. Adda kadi talaga namnama dagiti babaero nga agbaliw. Wenno pa-check kadi ni Auntie Isabel nga awanen ti lalaki nga mapagtalkan dito'y lubong no dilaeng ti angkan ni Manong Nemi Ruiz. Sagbay nga maladaw ti amin, sagbay nga agbabawi akto. Kamaudyanan na, tulungan dakman, pangaasiyo, balakadan dakman. Anyat naragragsak. Ti agbali na bakit abalasa nga awan problema na nga asawa. Wenno ti agasawa, uray no kakabitnan ti problema. Agyaman nagkasinyong ti ay ti anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritan ti parikot ko iti biyag kita. Agyaman nakbet kadagiti makaited ti balakad kanyak. Sabi ko dadamit na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. Kadagiti makarelate pa-advise naman. More power to your program and God bless everyone. To'y agdwa-dwa apagayam yo, Maris, iti probinsya, iti Abra. Happy watching kani Madison Hipolito ni Alvara H. Carlos nga may samet nga nalaing agsurat iti istorya. May sakadikiti nalaing writers ti Dear Manong Nemi ken dito'y MRC Studio. Ayan, happy watching. Ayan, ni Camille Buen ken ni Louis Buen. Kuna ni Camille Buen, kunam lang deta sender tadi ka pa'y na in love. Yun. Kaya masapol nga ma-in love ka tapno no mapadasam. Saan lang nga ma-in love Kasi ure no ma-in love ka no di mo wat pinapadasan daday mapadasan ni Mami Marina B. Ay awal lat kasi ka. Alright mga kasin, rugyan nga ro din na balakada ni Sender ket sabi ko Sender tama ka na ito di kitang balakad tapno masulbar deta problema tapno makapagdesisyon ka no anya nga talaga ti turungin ti biyag mo no makiasawa kanto wenno so toladem tay bakit abalasa nga antim nga agbalin kanto met nga kasken kuana. And thank you met ti panangiburay mo deti problema ket sabi ko iti mabiita panawen ket masulbar dayta. Ken agtultuloy ko man ti urnos ti relasyon dagiti nagannakken ka. Agtultuloy ko mamet ti rinabiing ragsak da. May advice ko laking ka gumatang ka iti headset nga ayan ag-headset ka, agpa-music ka tapno saan mo nga mangeket saan mong apalan tapno saan nga adda nga ma-confuse ti panunot mo. Kadigiti met nagbuya. Ayan. Thank you kada kayo, especially kadigiti sponsors tayo, kadigiti star senders, agraman kadigiti naging share kadigiti live streaming, kan aming nga nag-comment. Thank you so much.